ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ubattú aró bála hotá hoiyá manúic honnúa, zibáye Allar híkka dawot de, ar bála amol goré, ar hoóde becók aññí uggúa musolman ólor bútottu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahbabul Hay'a al Uliya li Ulamai Arakan. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aññí ek kisimor háiriyotor sáñte tákonor baade Ahbabul Hay'ar jomi musharikin háiriyotor sáñte asé buli aññí acá gorír. Ar Allah taala itaráre háiriyotor sáñte, afiyotor sáñte, salamotor sáñte rakók. Allahumma amin. Yiántu bout din foijjonto gaib accílam, baaz ujuhátor benar uore córik ói no fari. Allahu tabaraka wa taalar rahmot cámile hál óiye, aziya onorár suhbotor mazé, onorár programor mazé, onorár mojlisor mazé církot óibolla mouka diyé. Alhamdulillah. Aññí uggúa muktasar sá hádis onorár sámne pec gorír, muktazi hálor pece nozor. Hádis óilde, عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لتطفئ غضب الرب وتدفع ميتة السوء. رواه الترمذي وقال: حديث حسن غريب. Muhtaram samiin, añárar musharikinor bútore bec bák, aksor, aglob ulamaye keram ól ahádis ól beggúne zane, maániyo buzé. Tarforeyó uggúa hádis córif onorár sámne pec gorá zar. Hádis córifor maanir uzu kéyal goríyore nizor zibonor mazé tagayyur tabaddul aníbolla buli zodi añára sinta gorí faridde óile, incáallah, mustakbolor mazé añárálla háir óit fare. Hozorot Anas bin Malik rodiyallahu taala anhu Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hádise pak ercad formar, becók sodaka eén jinis ziyáne Allahu tabaraka wa taalar gozoboré, Allar guccáre, guccár oinoré niyái felibó. Ar ekkán faida óilde sodakar, bura moot zaré hoó, bura mootottú sodakaye, sodaka goróinnaré basaibó. E hádis córif añára gom gorí kéyal gorí sai. Ehón añárar nizor hálot sai, nizor fura koumor hálot sai, añárar obosta hoddúr. Ki dakhilot asé, ki kharejor mazé asé. Añára ze hálotor mazé así, ze obostar mazé así, añárar loi Allahu tabaraka wa taala beci naraz óiye. Allahu tabaraka wa taala añárar loi beci guccá óiye. Honó ki, honó hálotor mazé cántir mazé nái. Decór bútore zará asé, itará ó cántir mazé. Allah taala ye gair koumoré añárar uore musallat gorí diyé, ziyán ekkán gozobor alamot. Allah taala añárar loi guccá óiye de yíanor ekkán alamot. Razar bilor mazé hodún musolman cóhid goilló. Aró Busidongor bibinno elaka ólore gair koum óle sairó dhákottú muhasara gorí táikke, hás gorí zadi farang honte fara yíanoré. Tóile musolman ól góttu nili guli nofarér, háfiya gorí nofarér, hoto ocántir mazé, hoto perecanir mazé, hoto dhoilla biyarimma ókkol asé fán lager. Ítara cikissá gorí nofarér, bout gorib manúic ól asé, hái nofarér, loi nofarér, hoto ocántir mazé asé. Tóile aró ziín niki musolman ól asé, ítara ekkántu arekkánor mazé zaite dhor, boi. Hotúnot no hotúnot añáre dóre, hotúnot no hotúnot añáre mare, hotúnot no hotúnot añár uore ki abostá ó, héndilla ekkán hálator mazé bekkún asé. Toi decór baár kule zará asé, hás gorí Malaysiar mazé zará asé, ítara ham morot gorí nofarér. Hókumote taráre dórer, fulice taráre dórer. Saudi Arobor mazé zará asé, ítarar abostá yó same. Baár kule nili nofaré, benezamot dóri dóri feler. Ar zará nezamot asé, hítarar uore hoto dóronor pabondi, rusumat ókkol adai gorá forer. Tarfore yó zará Bangladecor mazé asé, ítara hoto dóronor ocántir mazé asé, hoto dóronor perecanir mazé tará asé. Yián zargán tete hoit fare, bekkúne am bafe zane. Tóile ín tofsil gorón hono añár moksód no, bekkúnottú añára zani ze ziyán mazé asé, yían mazé ocántir mazé asé, perecanir mazé asé. Ziyán Allahu tabaraka wa taala añárar uore gozob óiye de, guccá óiye de, híyanor ekkán alamot. Allar guccár oinoré añárattú nifá foribó. Nifá foribar ekkán surot hádise pakor mazé jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñra sodka goró, tuáñra sodka goró. Sodkar duara Allar gozobor oinoré Allaye niyai di felibó, yáni nifi zaibógoi. Tóile am bafe zibá niki azab aiyér, añárar uore gozob ókkol aiyér, bibinno dhákottú íba homi zaibógoi. Ar fúañre fúañre añárar mout, mitate su, bura mout. Bura moutor bútore sobsaite óilde ekkán beimanir mout. Yián óilde sobsaite bura mout. Tóile héndilla jinis ól, hone hoddúror mazé mori zargói, hon hálator mazé mori zargói, ítarar hono fatta nái. Bibinno zagar mazé fúna giyé de manúic mori giyé gói de, híbare dofon goríbar otto hono cokol nái. Héndilla hálator mazé añára fori giyé gói báiyain, añárar uore Allah beci naraz óiye, gozob. Kirisma ókkol beca beci dehá zar. Tóile añára hoekkán amoloré apnai, ekkán óilde sodkar amoloré. Añára ze ze mazé así, ze ze hálator mazé así, zar zeddúr amodoni asé, eddúr amodonir bútottu añára 1 thiañ fari, 2 thiañ fari, sodka gorí hon niyote? Manúic ólore deháibar niyote, fúnaibar niyote noó. Allar gozoboré thánda goríbolla, Allar gozobor oinoré nifáibolla, hé niyot loiyóre añára sodka gorí. Gorib gurba ólore, masakin, fukara ólore, ar nizor héc akareb ól zará asé, egana gucthí, attiyo sozon zará asé, taráre añára sodka gorí. Hádis corifor mazé beca beci fozilotor hotá aiccé. Tóile Allah taala añárar uore ze gozob óiye, gozob yián mitit fare, homit fare. Dui lombor mazé arekkán jinis añára lazem gorí loi, lazem gorí loi, yián óilde istigfar. Allahu tabaraka wa taala Kurane pakor mazé formaiye, "وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون." Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam duniyattún bidai loi giyé goi. Nobi sallallahu alaihi wasallam accíl de cómot mazé Allahu tabaraka wa taala asmani gozob, umumi gozoboré Allah taalaye bondó raikkíl. Híyar fore e ayator dusára juzor mazé hotá yián hoódde ki, ar ói koum ze koume istigfaror uore amol goríbo, istigfaroré lazem goríbo, koum híbar uore yó Allar gozob no aibó, Allar azab no aibó. Toh báiyain, añára diyán jinícre lazem gorí loi fari né sai añárar háyator mazé. Ekkán óilde sódkar amoloré. Tóile añáttu foicá nái, thiañ nái, añí keéngorí sódka goijjum, e hotá honó noó. Tuáñttu zettúr asé, 10 thiañ tákile tuñí 1 thiañ sódka goró, 1 thiañ tákile tuñí 1 foicá 4 ana sódka goró. Allar gozobore nifaibar niyote. Tóile ala hazal kiyas, ar estegfarore beca beci gorí añára Allattún beca beci guná maf sai. Añárar hálotore Allah taalaye sudari de fán, añárar koumor, fura koumor hálotore sudari de fán. Añára ze ziyán mazé así, yían mazé cántir sáñte, afiyotor sáñte, aramiyotor sáñte táki fari fán. Allah taalaye añárar hókore añárare wafas louthai de fán. Añárar afosor mazé mil muhábbot, ettefak, ettehad foida ó fán. Allahu tabaraka wa taala ze añáralla hedayotor minara Kuran ar hádis córif asé, ín mutabek añára solibálla, soli faribálla Allah taalaye añára beggúnore toufik de fán. Assalamu alaikum.